Киестегі «Кӱн сури» кӧзідігні пастапчабыс. Мындағ кӧзідіглерде піс кӧрігҷілернің ағырсымнығ сурығларына нандырығ пирерге кӱстенчебіс. Ідӧк тузалығ чӧптерге, хакас чонның кибірлеріне, пӱӱнгі кӱнге килістіре чуртас оңдайларына пу кӧзідігде ідӧк тус тапчабыс. Кӧзідігні Асхыс аалдағы Горькийнің орамазындағы пастағы туразында чуртапчатхан кізілернің айланызынаң пастапчабыс. Пу тура пастағы кӧріске пасхаларынаң пасха нимес. Кірпістең иткен ікі хадылығ турада 16 квартира, чылығ суғ пирҷең палғалыстар прайзы тоғынча. Чол пастағы ла кӧріске. Че пастағызын пу тураны кӧрчеткен «Контакт» фирманың тоғызынаңар. Чуртағҷыларның ол коммунальнай предприятиеге илееде сурығ чыыл партыр. Текущий ремонт пу помещение пір чылда пір хати крась полчалар. А пу чылда тігі подъезд сырлап салғаннар, ам кӧрзер, хайдағ ремонт ит салғаннар. А пістің ещё пірдее тудылба итпееннер. Тігі чылда октябрь айда иткеннер. Мыны піди покрасили, ходили полза. Пір чыл мыны вообще не белили. Только покраска полған, и всё. А сірерге мында пірдее зарлабинча, я, чоғыбинча? А позыбыс, позыбыс зарлапчабыс. Но. А тасхар пірее сыбырча ба? Ам неделя че кӧрбинчем двор. Пірееде килче, пірееде полбинча, ам кӧргенче хайдағ двор. Но то килче, то килбинче. Единственное, что мусор вывозится. Азы строго. Вот единственное, чахсы ниме итче, только мусор сығарча. А тӧлебинчелер, анда пірдеме итпинче. А пілбинчем, нимедең ӱчӱн тӧлирге кирек соң мин. Сірер минің квартирамда пірдеме итпинчезер. А сірер постарың должны идерге, мин чоғыл. И так мин позым итчем. Мында акт хаҷан пиргеннер, миге предоставили кем че, хыш. Мин оларны 5 чыл сразу пір хати хығырбаам «Контактты». Потому что мин позым сантехника, мин позым электрика, оларны хыш, оларға тӧлепчем. Потому что мин вдвойне плачу. Мының ӱчӱн тӧлирге кирексің, ещё хығырып алып, хатабох тӧлирге кирексің оларның ӱчӱн. Олох кізілерге. Олох кізілерге, я. Хығырчам, хатабох тӧлирге кирексің. Оға мин ікі хати тӧлирге кирексің. И прайзы иди. Олар хығырчазар ибзер сантехникті, хатабох тӧлепчелер. Электричество аймактарын хаҷанох алыстырарға кирек. Тура істіндегі пасхыстарны пірдее зарлабинча. Тура хыриндағы сӧп-сапты хомай сыбырчалар. Мына мындағ пӧгілбинчеткен сурығлар кӧдірчелер Горькийнің орамазындағы пастағы тураның чуртағҷылары. Ідӧк олар ноо ниме ӱчӱн тӧлепчеткеннерін чахсы піл полбинчаттырлар. Ниме квитанция сыйлар, Абаканский коммунхоз ноға пирік, ниме. Пирік квитанция алып. Квитанция алны киче, ремонт, капитальный ремонт. Хайда ремонт сыйлар. Аны уже нинҷе, 2 чыл, ниме, мин хыйал сасылчам, аны, вообще, пеер коммунхоз алар, «Контакт», вообще, піс андар не имеем отношения. Анда пір чылдың аразында иди отвечать полбадым, да, и мына ызаға тӱсче, хайдаң соң ол Абаканский, ниме, «Контакт», хайдаң кірче пеер. Хотя бы Аскизский дее полған. Нинҷе аның тӧлеет? Анда тоже прайда за ремонт 200-ҷе дее парча. И, а мында «Контакт», мына, ӧзін парча. Асхыс аалдағы ікі хадылығ тура «Контакт» фирманың холында полтыр. Чуртағҷыларның ағырсымнығ сурығларына аның пастығының тоғызын толдырчатхан Родион Юрьевич Кочелоров нандырығ пирче. Пістің договорның хоостыра, оларның анда прай палалығ, оларның анда. Піс тура істінде ол квартиралар, ну, подъездтерде уборка итпинчебіс. Олар постары чоох иткеннер ол уборщицаны, ну, хайдағ экономия бюджета, я, оларның, получается, кізілернің, аның ӱчӱн. А придворовую территорию, хайди, мусор сығарған ӱчӱн прай, прай, прай. Олар тӧлепчелер, піс аны прай итчебіс. Текущий ремонт андарох, содержание андарох кірче. А подъездтер істінде олар уборка итпинчелер. А сынап олар андағ кізіні чалаан ползалар, сала артығарах тӧлепчеттір. Я, анда кӧмес киле, анда артых кӧмес, 3 салковайға, что ли, анда кізінің пол парча, и всё. А олар аны тӧлебинчелер, и піс, ну, согласно договору, аның ӱчӱн, ниме, аймаспинчабыс олардаң даа. Ол договорның хоостыра. А пу чӧптезіг иткенде ол чуртағҷылар прай анда полғаннар? Я, прайзы полғаннар. Анда прай и муниципалитеттің администрация полған, піс полғабыс прай. И ол хоостыра, ну, пістің договор заключён, протокол пар. Хайди піс истібіс, Асхыс аалдағы Горькийнің орамазындағы пастағы тураның чуртағҷылары пос кӧңнінең подъездтерін арығлир ӱчӱн тӧлебеске чараттырлар. Сынап тураларын арығлир кізіні чалаан ползалар, Контактха оларның тураларын кӧрчеткен ӱчӱн ахча 100 салковайға аарлығ пол парарҷых. Итсе дее кізілер хынза, чуртағҷылар чыылиинда пу кирекке ӧнетін кізі чалирдағар чарадығ алар оңдай пар. Пу электропроводка ол сірерге кірче бе? Ну, часть, да, ну, нименің же ол по содержанию, да, итчебіс анда. Анда прай ниме иргілен парғанға тӧӧй. Пілчем, аны итчебіс. Пістің уже план включено, оларны идерге. Аны пірдеезі итпеен, мынаң алда ам итчебіс. Ам хаҷан ол турада алыстырылар? Пілбинчем. Хайди комиссия решит, пілбинчем. А хайда комиссия? Ну, ниме, проводканы насчёт? Я. А, ну, пістің ам ещё ікі тура идібізерлер, анаң анда алыстырылар. А піди кӧргенде че, ол анда 16 чурттың 12-зі пенсионер, ікі. Анда піди кӧрзе, ол ахчаның ӱчӱн тӧлезелер же. Олар нимені, не окупают даже дворника с вывоз ТБО и утилизацию. Уже чоохтабаза, ол содержание даже. Читпинче полар, читпинче. Ахчалары читпинче оларның. Чарымызы тӧлебинче, анда где-то арестованное имущество, хайда-да иди. Ну, суды подаём на судебный приказ, ну, исковые, анда прай. Тоғыс парча, в общем, но кізілернің ахчалары тоже чоғыл анда. Піске тоже кирек хайди-да материаллар, зарплата. Прай тоже кирек аннаңар. Электричество проводкаларында пірее хыйа пол парарға айабас. Ну. Хайди молҷағ пирді Контакттың устағҷызы, пу турада олар электрический ӧмектерін алыстыр саларлар. Че Асхыс аалдағы Горькийнің орамазындағы тураның хай-хай улуғ сидіксіністері толдыра. Пу тураны 90 чылларда пасха чирдең килген кізілер пӱдіртірлер. Аны пір чылҷа комиссия тимге сығарарға чаратпааннар. Ол син алҷаас табылған пу тураның пӱдіриинде. Саба турғызылған тураның чуртағҷылары амды нинҷе ирееленіс кӧрчелер. Пу тураның оразы чоғыл. Аның алтында суғ турча, тіпчелер чуртағҷылар. Тура алтында суғ, я? Суғ, да. Пістің подъезд, ниме, комнатада вообще тігі тирең суғ, полностью комната. А мынзында, ниме, яма тіртпинче. Анда саблап ит пиргеннер. Пурунғылар тігі строительлер. Александр Мамышев ам на тӧзеен полын кӧзітче. Мында чуртаанаң ағаа ӱс хати аны алыстырарға килісті. Суғ, сых тура алтында турчатхан сылтаанда чардылар пір-ікі ле поғлап парчалар. Грибок теен ниме пу тураны чіп парир. Ол тураның ікі хадылына чит парды. А мында палалар чуртапчалар. Мында тоже каждый чыл эти вообще. Ну, мында прай плесень, мында соль, мында, наверное, вообще. И чёрная плесень прайда. Вообще. А ремонт каждый чыл итчебіс. То есть всё, анда прай. Пол алдында суғ турча, я? Я, суғ турча анда. Нинҷе дее харбас ол грибоктаң пірдее ниме полыспинча. Нинҷе ӱрік ағылча ол кізілерге, иң пастап олғаннарның тыыбаан хазыхтарына. Комнатада вот компьютер уголда. Анартын апсырлаҷалар, чихает, мин киртминчем, чум, ноға компьютер хырин. Анаң, оказывается, чирі, нимедең, полдаң, комната, ниме, плесень запахтаң. Ағаа аллергия, что ли, сыхча. Айды, ам палалар аллергичные. Ам хаҷан полар алыстырдар, я? Ну, субботада ла ам алыстырдым, бригада 20 муң азыра парыбысты. Ол полар. А, ну, хайди, аның алнында нинҷе чыл пазынаң иди алыстырарға килісті? 5 чыл почти. Ну, 5 чылға поларыңар прай чыс. Чыс пар, на, 5 чылға. Горькийнің орамазындағы пастағы тураның чуртағҷылары хайдар ла айланмааннар. Оларға пірдеезі полысчаң оңдай таппаан. Роспотребнадзор кіннің Асхыс аймағындағы пӧлии пу тураның чуртағҷыларының сидіксіністерінең таныс. Пістің ол турадаң хоостыра, ниме, пічік кірген, хоп кірген, ниме, внеплановый проверка иткебіс пу ООО «Контакты», сыныхтаабыс, ниме, анда канализация ниме ит парча тіп хопта полған, температурный климат ниме итпинче тіп, ниме, хоптап пасханнар. Но піс сыныхтапчатханда температурный климат прай ирт парған, но канализацияны тоже, ниме, ООО «Контакт», ниме, ликвидировать полыбыстыр. А олар сурынғаннар ол нимені как бы аварийный идібізерге. Піс надзор итчеткен кізілер, піс ол сурығды турғыс полбаабыс. Піс, ниме, чуртағҷыларға пічік пасхабыс, сірерге надо технадзорзар или жилищный инспекциязар айланарға, ол тураны олар аварийный чалар, анаң, ниме, суд хоостыра, ниме, ниме итібізерге. Но пу олар плесень, грибок пар тіп, ниме, чоохтааннар. Аны тоже піс, ниме, ол плесень, грибок пістің санитарный законодательство нормироваться чуртапчатхан тураларда полбинча, ол лечебный мындағ нимелерде нормируется, а мында норма чох тіп піс аны даже анализ итпеебіс. Хайди кӧрчебіс, Роспотребнадзор даа поғлап париған тураның чуртағҷыларына полыс полар оңдай таппинча. Оларға кирек полызарға всё-таки, мин сағынчам, пістің, ниме, Асхыс аймағының администрациязы, ол аалда чуртапчатхан кізілерні, и, ниме, кӧрерге киректер ол. Или капитальный ремонт хотя бы ит пирерге кирек ол тураға, мин иди сағынчам. Если ол аварийный нимеге кірбинче, что кирпичтең пӱдірілген, мин ол комиссияда, пу Аскизский сельский совет полғанда, нинҷе-нинҷе чӧргебіс, ниме, тоже ол состав комиссияға кіргебіс. Но ол комиссияда чоохтапчалар, что кирпичный туралар иди аварийный пол парбинчалар, но піс, Ирина Николаевна чӧрген, мин чӧргем, ведущий специалист, піс чоохтаабыс, хотя бы капитальный ремонт ол тураға ахча надо ниме идерге. Хайди-да табарға и полыс пирерге ол чуртапчатхан кізілерге. Прай сурығлар ағылча пісті Асхыс аал чӧбінзер. Піске аал чӧбінің орынҷызы Николай Васильевич Чебодаевнаң чоохтазарға киліскен. Піссер айланған чуртағҷыларның сидіксіністерін аал чӧбінде ідӧк чахсы пілчелер. Оларзар, Чарғызар, Горькийнің орамазындағы тураның чуртағҷылары пір ле хати айланмааннар. Оларның ӧӧн кирексінізі тураны аварийный чурттар санына кирері. Нинҷе хати аймах комиссиялар пу тураны прай саринаң сыныхтааннар, че пу тура кірпістең иділтір, иңзерілбинче, андағ пӱдіріглерні пӱӱнгі кӱнде изелчеткен туралар санына кирерге сидік. Хайди полыс пирерге чонға? Ӧнетін экспертиза идерге кирек осхас. Хайдағ суғ турча тура алтында? Аал чӧбінің пастых орынҷызы Николай Чебодаев ол чир алтынаң сыхчатхан суғ тіп киртінминче. Ол тураның хости олған сады пӱдірілче. Анда нинҷе тирең хасханнар чирні, суғ сыхпаан. Ол суғ пирчеткен системаның сығара суғ тура алтына ах парчатхан осхас, чігленче Николай Чебодаев. Че хайди даа ӧнетін сыныхтағ иртірербіс теені, ол тураның чуртағҷыларына арса хайдағ даа ізеніс пирер. Че «Контакт» фирманың устағ тоғызындағы Родион Кочелоров суғ пирҷең прай система пӱдін тіп санапча. Ол турада подвал чоғыл, я? Анда подвал чоғыл. Анда суғ турчатхан осхас. Анда пілбинчем, анда піс чӧргебіс, ол алында чыл. Анда суғ турбинча, ол хайди, согласно актам межведомственной комиссии оларның, анда ол идёт, ниме, тың хайди даа грунтовые воды, ну, чир алтынаң сыхчалар. Всё. Мин анда кӧргем ол нимені. Хазнаның чурт инспекциязы Хакас Республиканың пӱдіріг коммунальнай хоных министерствозына кірче. Піс ол пӧліктің тоғынҷыларына Асхыстағы чуртағҷыларның сидік суриин читіргебіс. Паза оларның кӧні чӧптер сағабыс. Хайдар айланарға киректер хыйалығ оңдайларда чуртапчатхан кізілер. Паза кем, хайди оларға полыс пирер. Хайди піске искіргеннер аннаң, анда пу сурығны ӧнетін чыылығда ӱзӱртерлер. Че Асхыстағы турада уғаа кӧп сидік, пілдізі чох сурығлар тіп, піске нандырығ пирбееннер. Паза Асхыс аал чӧбінің пазы Марина Джиганованың телефонын пиргеннер. Ол тура Асхыста, андағы ох пастыхтар нандырығ тутсыннар тіп. Че Асхыс пістің республиканың чардығы нимес пе зе? Кӧргенде, коммунальнай хоныхтың министерствозы орыннардағы пірдее тоғысты, сидік сурығларны позына чағын итпинче. Асхыс аалдағы Горькийнің орамазындағы турада тізең, килер чылда тура хырын алыстырарлар. Ам оларның тігі чыл олар Горького 1-де крыша алыстырарлар. Ол ниме, ну, пӱӱн полған олар как раз нименің, Минстройдың, ой, Минстройдың, чум, фонд капитального имущества. Олар, ну, правильно, сметаны идерлер, тігі чыл олар крыша идерлер, так что анда оларның аварийный пірдее полбас. Если аварийный полған полза, олар кірбеҷіктер андар. Алтынаң поғлап париған тураның хырын алыстырары кемге кирек? Арса, олох ахча тура алтында пӱкӱле тыхтағ тоғыстарын идібізерге. Анда даа ағырбастар пу турада чуртапчатхан палалар, кирек чох полар полған на сай ибде тыхтағ идерге. Пу сурығны тура чуртағҷылары пӧк полар осхастар. Сынап олар постарының чыылиинда пір чӧпке киліп, тура хырының орнына аның пасха сидіксіністерін чох идібізерге чарадығ алзалар. Капитальный тыхтағ фондында ол сурынысха хайди даа хайығ айландырарға киректір. Че прай сарин кӧр килгенде, Асхыс аалдағы Горькийнің орамазындағы пастағы тураның чуртағҷылары тураларын изелчеткен чурттар санына кир полбасха тӧӧйлер. Че піс пу турада тыхтағ тоғыстары хайди парарын хайди даа хайығда тударбыс. Ӱр ниместе піс Орджоникидзе аймағындағы Майрастар аалында пол килгебіс. Пісті андар пірдеезі хығырбаан, сағынғабыс пу иң ырах аймахта хакас культуразы хайди тиліпчеткеніңер піліп аларға. Че ол чирлерде Новомарьясовтағы культура ордазында, анаң Куруннар аалында пол килгенде кӧрін парған, хайди ӱлгӱлер хакас чонның культуразын чабыс синге тӱзір салғаннар халғанҷы чылларда. Хаҷан даа маңнаныстығ тоғынған хакас культура кіні тоғынминча. Новомарьясов аал чӧбіне кірчеткен пірдее хакас аалында пістің чонның кӧг тиріглері чоғыл. Оларны Копьёвтағы культура пӧлиинзер апарыбыстырлар. Культура кінінің араласчыларына тігілген ойын турғысчаң кип-азахты ідӧк район кінзер апарып оғыстырлар. Пу арада кизекте чуртапчатхан хакастар пірдее пу соңдайла культура танығлары чох халтырлар. Районның кізілері и культура тоғынҷылары, олар прай пілчелер, хайди пісті, вот, прямо андағ условияларға пісті турғыс салғаннар, что прай ол туста тоғынҷаң кізілер прайзы, ниме, тоғыстаң парыбысханнар. Чайаачы кӧңніліг пос сарыннарына кӧглеріне хынчатхан кізілер тізең, чазы ӱннері ӧмеде кӧңнілерін часхарып алғаннар. Нинҷе чирде олар ойын кӧзіт чӧргеннер, прай пос ахчазына. Хайдағ ӱлӱкӱннер, тадар ӱлӱкӱннер. Пісті хығырчалар, піс вот хор андар парчабыс. Бензин ӱчӱн піс, мына, кемнің машина, ағаа ахча пирчебіс, чтобы пісті ол апарар ӱчӱн. Чонның чооғына кірген хайдағ даа чахсы нимені изеп саларға, ой, паза хатап аны тыхтап, азахха турғызарға хайда-хайда сидік полар. Аның ӱчӱн аны пӱӱнгі устағ-пастағы пілінерге кирек. Хакас кініне чох иткенні, но кӧні чоохтаза, хакас кіні пӱӱнгі кӱнде чоғыл даа тигі чарир. Районный культура кінінде андағ отдел полар даа полар, но пістің тадар чонға аның тузазы пілдірбинче пӱӱнгі кӱнде. Орджоникидзе аймағы иң тастыхта орныхчатхан аймах. Аның чуртағҷыларына Ағбанзар киліп, хакас ӱлӱкӱннерінде аралазып аларға, чапсых ойыннар кӧріп аларға оңдай чоғыл. Тың кӧп тус чолға парыбысча. Олох кӱн тізең ибзер айланарға кирек нооза. Аннаңар мындағ тастых чирлерде хакас чонның культуразына уламох кӧп хайығ айландырарға кирек. Орыннарда пос кибірлерін чуртасха кирерге, чииттерні пос чозахтарына кӧніктірерге. Орджоникидзе аймағында ікі диалектіг хакас чоны чуртапча: хаастар паза хызыллар. Хызылларға пӱӱнгі кӱнде иң улуғ хайығ кирек. Тіл чіте парир, чииттер пос культуразын пілбинчелер. Паза ноға хакас чирінде, пос чирібісте, хас-хаҷаннаң мында чуртаан чонның кирексіністеріне мындағ хайығ? Пу сурығлар кемге дее тыс пирбестер. Аннаңар піс чаратхабыс ол сурығларны кӧнізінең Орджоникидзе аймағының пазы Алексей Попковха пирерге. Ол пістің тоғазарға тоғыр полбаан, чарат салғабыс учуразар кӱн, іди піс хатабох Орджоникидзе аймағынзар чол сыххабыс. Район пазына хакас культуразы хоостыра постарының сурығларын пирерге ідӧк аймахтағы хакас родтар чӧбінің кізілері, культура тоғынҷылары килгеннер. Пастағызын Алексей Попков хакас кінде тоғынған кізілерні постарының тоғыстарында читпестер полған тіп пыролирға кӱстенген. Че оларның алнына турып, ноға ол кін азылғаннаңар, хайдағ туза ол орындағы чонға ағылғаннаңар уғаа чахсы чоохтап пирген Орджоникидзе аймағының депутаттар чӧбінің кнезі Анатолий Тайчиначев. Ол аймах пазы полып тоғынған туста сыннаң даа районда хакас чонның культуразына чахсы хайығ полҷаң. Иртірілҷеңнер ӱлӱкӱннер, ол санда олғаннар Тун пайрамы ӧсчеткен тӧлге уғаа тузалығ ӱлӱкӱн полған. Мында пірдее наа ниме сағынарға кирек чоғыл, теен ол. Кирек хатабох ол кінні тоғындырарға. Анда істенген кізілерні тоғысха хатап аларға. Лидия Васильевна Андрианова, Копьёвтағы музейнің устағҷызы, уғаа тирең пілістіг кізі. Ол хакас культура кіні хайди чахсы тоғынғаннаңар, амды культура пӧлиинде ол киректең айғасчатхан тоғынҷылар пірдее пістің чонның кибірлерін, чозахтарын пілбинчеткеннеңер кӧнізінең чоохтаан. Аалҷылар Орджоникидзе аймағында кӧп полча. Олар иң пастап хакастарның чуртас оңдайларын кӧріп аларға сағынчалар, таныхтаан ол. Анаң даа пасха чоох тутхан кізілер ачырғаснаң, хомзыныснаң пӱӱнгі кӱнде Орджоникидзе аймағында хакас культуразы тастал парғанын таныхтааннар. Эдуард Венгернак, райондағы культура пӧлиинің сағамғы пастығы, пу тоғыстаң ырах кізі тіп пілдір парған. Экономист кізі чонның чайаачы худын ам даа сизінмеенге, піл полбинчатханға тӧӧй полған. Че Алексей Попков, прай районның чуртазына нандырығлығ кізі, чыылысхан кізілернің сағызын истіп, сағандох ағаа хакас культура кінінде тоғынған кізілерні нандыра тоғысха аларға чахығ пирген. Ідӧк ол кінні мының алнында тоғынған орнында, Куруннар аалында библиотекада орныхтырарға чаратханнар. Ол кінге газель пирерлер. Амды хакас ӧмезінің араласчылары пос машиналарының пос ахчазына ойыннар кӧзідерге чӧрбестер. Хызыллар тіліне, культуразына ӧнетін хайығ айландырардаңар сурығ пу кін тоғызын пастапса, хайди даа пӧгілеріне ізеніс пар. Ниме кӧзітті пу тоғазығ, анда алылған чарадығлар? Піс чӧптіг, ынағ туртухпас ползабыс, хайдағ даа сурығны пӧк поларбыс. Районның устағ-пастаа ідӧк чонның ӱнін истіп, орта кирек чарадығларны алды. Если необходимость будет, добавим несколько там единиц, которые необходимо будет, да, сейчас вот до 30 числа я дал поручение, значит, до 30 числа мы, именно мне предоставят штатное расписание. Соберёмся вместе, консолидированно, и примем решение по вводу дополнительных единиц, либо там, ну, разделим их там на 0,5 ставки, либо там какие-то ещё возможности. Но то, что это будет положительно, то это однозначно положительно, и всё, и двинется всё это однозначно в положительную сторону. Основная эта цель — развитие речи, культуры, хакасской культуры. Хоть мы и отдалённый район, да, но я всегда подчёркивал, да, что всё равно мы живём в Хакасии. И рядом, и я и на прошлой конференции говорил, у нас рядом Шарыповский район, Ужурский район, где тоже есть наши, именно вот родовые хакасы, именно там свои роды, да, роды, значит, и их надо тоже поддерживать и привлекать сюда. И мы их привлекали, и именно вот с Шарыповского, с Ужурского района. Это рядом, это наша Хакасия. Если посмотреть в историю, это наша Хакасия, поэтому хотелось здесь именно, чтобы вот здесь развитие происходило. И мы вот вторую сторону, какую я и затронул, вторая сторона — это работа как раз с детьми, молодёжью и взрослым населением. И привлекать как можно больше населения. Орджоникидзе аймағындағы хакас родтар чӧбінің кізілері оларның чирінде хакас кінні хатап тоғындырар сурығны хайығда тударлар. Сағынчам, пу сурығ хайығда тударға кирек, ізеніс ам пар, мының алнында илееде айлар пу ниме пӧгілбинчеткен, пасха чирлер прай ставкалар парысханнар. Ам чоохтас килгенде, ол, сағынчам, ставкаларны нандыра айландырарлар. И пістің отдел, ол культурный центр, позын кӧзідіп пастир, и тоғыс чахсы парза кирек ол саринаң. Амды сидік сурығларнаң сала тынанып алаңар. Чағыннаң чағын полып одырча хысхы. Че чайғызын чистек ӧзімнер пилетіп алған кізі узун хысхыда даа пістің чирнің тадылығ ас-тамаанаң позын ӧріндірер. Іди хуртхан, тартхан нымыртты хайди пызарардаңар чоохтапча хакас чизін тимнеп полчатхан ус Изольда Борисовна Чебодаева. Кӧзіт пирем нымырт хайди, мының алнында иҷем хайди пу нымыртты идіп ӱгрет салған. Ам пеер суғырыбыстым, а мандара ниме, сахар салыбызым. Сахар тоже. Нимеге сахар. Ну, анда мох ниме кӧрем. Так, 300 сомнах. Нинҷе суғ анда. Прай иди мясорубканаң прай киртіпчеңнер. Анаң нинҷе-нинҷе хати ол сӧӧктер ох. Анаң кӧдіске хайнадыпчаң, пызырҷаңнар ол нымыртты, кирткен нымыртты. Аның суун, анаң хыялҷаң, мындағ ӱттіг-ӱттіг бордовый мындағ ниме цвет полча. Аны хыялыпчаңнар. Анаң листке салыпчаң прай. Анаң мин нимеде, одох ӱстӱнде хадырҷаңзым хусхаҷахтардаң, ол нимені, нымыртты ниметпеске. Анаң соонаң олар аны теербенге піди тартыпчаңнар. А мин ам сағынчам, ноға олар аны идіпчең, мының алнында же сахар чох полҷаң, холодильниктер чох полҷаң анҷа. Олар аны иди ит салза, анаң мындағ хапчыхха, сӱбір хапчыхха прай иди ур салҷаң. Мин аны иди ле сағынчам, ол времяда иди, ноға олар аны иди хурғатчаңнар, итчеңнер, сахар чох. Анаң піс аны ниме, ол нымыртты идӧк чазынға газет, ол времяда газетаға ниме тіп алып, урып алҷаңзым. И школазар апарҷаңзым. И піс аны піди арба, ниме чіли иди чіҷеңзібіс школада нимеге. Хойып парарға кирек. Ам пу прай хойып парарға кирек. Аха. Так, так. Ам піди хойып парыбысча. Ам пеер ещё ун салыбызарға кирек. Ун пеер урыбызарға. Я. А ун, ниме, ол чіміҷедіпче, мында хайдағ-да нежный полча нимеге, нимезі. Мин тоже аны піди позымны оңдайынҷа салчам нимеге. Аттың салыпсаң тоже, ниме, хайди-да тади прай пасха пол чӧріпче, тоже унны татыпча. Че, хойып пари. Че, мынҷа читір. Че, читір мынҷа. Анаң ол нымыртты нимеге піди пиалочкаларға салып, анаң прай ниме парза, пирогтар, торттар итчебіс, я, хайдағ нимеге. Вот анаң піди ол хойып парча, піди хойып парған піди ӱрімені піди хости салыпчаң. Анаң ол ӱріменең хада халасха сӱртіп, мына алды хайди коралкалар итчеңзіп, булка халас, шанькалар итчеңзіп, я. Вот идӧк шаньканың анаң піди, ой, хайди хынҷаңзып, нимеге, ол нимедірге. Мин, ну, иди мин улуғ кізілернең хада ӧскен, а мин ам даа иди хынчам, иди идіп саха. Ол свежий, мындағ чыс хайдағ нимеге, хайда-да татханнығ полҷаң. Аарлығ кӧрігҷілер, «Кӱн сӱрее» кӧзідіг сірернің пічікке.